pun di Bangka Hulu, panembak kapah di Muar. Bari ampun kami dahulu, sambutlah salam dek nan basana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palupuh batang malapari pucuk bajelo si aka jumbai dibawa orang ke batiku. Sungguh pun kami kapambari bukannya orang cadiak pandai ujuknya duduk nama simpu. Kami ko bukanlah orang cadiak pandai, alim bukan ulama indah. Sekolah indah di haluan, panganah rintang-rintangan, hanya sakada dapet dek menyimak. Kok diadai kami mangupalang, kok disarak jauh satani. Kok sase ia minta disapungku, kok salah tolong tunjukkan. Salam mandangan. Paduko orang? Yo, Lai jumpa sambahan paduko berjalan. mental. Sungguh pun paduko surang kan sayo sambah disambalahan ini dengan mama dan salingkuang kunci limbago pucuk undang dalam nagari tangkai cupak dalam kampung andiko di dalam adat sambah salam tak babate salam takzim tak bahinggo kepada datuk nan basamu duduk mahatam matai rumah bake ulayat tampe tibo tampe mukasui tampe jadi kato barajo kapusako limbago batampe tumbuh-tumbuh sarupo iko kini salam tatimpo di narape sombah tajelo di tengah. Sungguh pun di tengah-tengah ayo nak di paduko mana ibu Wanita. Sambah kali sambahkan kepada paduko pihak di hari sehari ngantuk. Kok dini rasolah sampai diamah rasolah paca. Ibarat bajalan lah sampai ke bateh kok balai lah sampai ke pulau. Badek pihak kami ngan mantah marapulai dinamoi nan dianta biasa lalu nan mantah biasa suri. Kok duduk lah nak mau raselo tagak lah nak mayunkan langkah nak turun dari tanggo iko nak pulang ke tempat masyang-masyang sajoyo nak dimintakan izin kalilahan kepada silang nama pangkah kerajo nama pokok nak dilapeh hatinya suci mungkun nanjanya sekian bunyi penyembah berarti Lah sampai dibilang sampai panjang kata ini tadi nanti sirap ke tengah-tengah tetabuh kena rapik kelimpah ke baki diri ambu tulah kato sebenarnya kok dilangah lah bayi bunyi kok dipandang oleh rupo-rupo dan jadi buah bana di ini tadi pihak di hari sehari kini dan ini telah sampai dan diamai lah pacar dan dikawah dia seramai jatuhlah kita tapati doa seratu al-fatihah lah kita ambilkan bersama-sama lembak dan daripada itu pihak di badan diri ini siarik sejamu kami ayah nak ilia kamu arut karena pulang ke lagitan bagan jua sulit nak kembali ke asal semula izin jorelah dari kami kan itu mana namun mbak atu kini nak jadi saya sapunya diambil ke bakainya dan mbak titua ini dua dia agak bayang kata sampai ditilik runjang penyudai ala balawi di daratan baringin tumbuh di nandata yo mana agak di biso jo biasa lah melingkuang di dalam adai bapak suciang dalam pusoko sakironya kato yang datang dari ini diambil kato juga yo dibawa menjauh juga pakai lain kok ada nombor itu pusako nombor kian kembalian malah ini segitu jawaban dari lah sampai di paduko sakiro lah punyo dek paduko kato surang ke batapai kato basamu ke babulai undangan dari ambo karibau bayo kepada silang nama pangkah kerajaan pokok dek tinggi lai ke basigai dek jauh lai ke bajak asal lai kato ke bajawe rundiang kali ke basambuang tambah hati kami menantikan begitu lah sampai ini dibilang sampai mendengar jawaban dari niat Rasulullah senang dalam hati Rasulullah sejuk dalam kira-kira tapi semantang pun begitu nambah ketuanya dua sajale pulau ke dituju lawi ke diadang ambo pelalu lainnya
Pada dulu kan? Nyek benar? Iya, Mbok. Kayaknya sembah dipulangkan. Di tengah-tengah pada kok. Ambo raso di tinggi batang talamik jatuh di jauh jalan talamik tibu. Bukit tinggi ngarenyo bedo alangkah sulit menampuannya. Kok mengaruh lah sabi jarum, kok mawai lah sabi raso lalu pui pulau di Tanjung di Mancar Kato dan sayo. Sehingga talamik kita lalai memulang tanpa sambahan. Maaf dimantah tentang itu. Kabake nama samo. Adapun yang jadi buah banari ini tadi. Pihak di hari sehari kini nanti niat ialah sampai nan jama ialah pacar nan dikawam pia selamai. Jate lagi tetapati je doa 100 jual Fatihah lagi tu aminkan bersama-sama. Yo. Lembak nan daripada itu. Pihak di badan diri niat sialek si jamu kami. Kok duduk nak murak selo tagak nak main langkah nak turun datang goko izin jerelah dari kami. Kan baik itu mana? Bana pada kok. Namun baa tu kini. Di ambo lambo layangkan pandangan jauh, lambo tukiakan pandangan dakik, sehingga lah dapat bulik dan sebolek picak selayang. Yo. Kok bulik lah namu diguliangkan, kok picak lah bisa dilayangkan aratinya bana. Tu ye rasanya hati kami cuma anak perang gantiang banjong tuah ningit mama di jalan alek dari jauh. Suntano bandua tak malape, tanggo tak rela ditajuni maratok tendo riak selo tatagun rupo buki palano. Lai saleso inyek keturun menengah kami bagagawan. Segitu jawaban dari dia. Lah sampai di pada kok. Sakir wala. Di paduko juga lah sambah sepatah. Adukan. Sambah nan kasambahkan pada paduko yo nan bak pitua orang juga. Sajak saito dari lantai, sajak salangkah dari tanah, walau dalam paparangan. Baribu badiah malatui cukui baru nian pio piturun langkok kalewang jo padangnya. Tak aja apa pantang mati tak bari bapantang ikan tapi semantang pun baik itu walau di dalam dibasi. Bapuluh kunci limbah balik di hadapan saksi je malaikat janji dahulu nambah tapai. Tak boleh beri tangguh-tangguh jangan gamang tuan di situ jangan cameh tuan di sinan. Urang panggamang mati jatuh urang pencameh mati anyui. Sarahkan saja kepada Allah, pulangkan saja pada nasab. Dan sekarang kau kini Sugiro Tuhan memintakan apa sebabnya deba itu. Nan satitiak nan bah tampuang, nan taunjuk nan bajawe, nan dini nanyo sampai sekian sembah pada tu. Sampai ini. Sakiro lah. Mandanga jawaban darinya rasolah senang dalam hati sejuk di dalam kilo-kilo. Kok didangah lah bayi bunyi, kok dipandang leluk rupo. Rupo nan jadi buah bana dinya tadi lah balayangkan pandangan jauh lah bertukikkan pandangan dakik sehingga lah dapat bulik sebolek picak selayang. Yo. Kok bulik lah namu diguliangkan kok picak lah bisa dilayangkan aratinya bana. Ba ibarat dalam peparangan. Baribu badi yang malatui tak lurui bapantang kanai tak aja bapantang mati. Usalah kami gamang di sini. Walau di dalam peti basi 10 kunci timbau balik janji dahulu ditapati menyerah saja kepada Allah. Kan itu mana? Bana tuan. Namun baatu kini nak jadi saya saponyo di ambo kabake ini. Ditagah hendak tetagah lah pejuh malah jadi. Tapi samantang punya itu. Tantangan maaf berkeliraan, sawaja minum jo makan. Makan ko indak tibo dinang kanyang, minum ko indak tibo dinang sajuk, duduk ko indak pada tampek. Nyoyo nak dibari kami maaf silang nang bapang kakak aja nang buku. Samba Allah salam tatunggang rujang sudah bicara sampai pulang maklum kabake ini. Allah sampai daripada kau. Sakir wala. Mandangnya arum yang dari paduko itulah kata nasabananyo. Satantangan minum jo makan. Kok makan kok kurang kenyang, kok minum kok kurang sajuk, kok duduk indah di tampeknya sajuk yo nak dimintakan maaf bilang nama pangkah kerja nama pokok kabake sialek jamu nak datang sebelum tiba pulang nang satampur. Kan baik itu bunyi penyembahan paduko tadi. Mana ini? Ba adek kami sawi sapunya paduko satapo turun tanggoitan salangkah nyanyi tanggoiko. Yo lah dibari maaf berilah tentang itu paduko. Allah senang hati paduko. Terima kasih. Bari lain paduko. Wanita. Pihak kebadan diri kami lek sejamu dinamoi lapiak nalicing ko laku suit ayah diminum kota lembai prima sebuah kota lantiang sajoyo nak dimintakan maaf kepada silang nama pangkah kerajaan pokok segitu penyembahan pada paduko Sampai ini.
dibilang sampai Paduka. Mendengar jawaban dari Nyek 20 malah kironyo. Adapun yang jadi buah bana di Nyek tadi, bak ibarat orang memanggang di balik makomanya masak, bak ibarat orang manabang di balik makonya rabah. Laki dicing kok laku suik 5 sebuah kota palantiang aja diminum kota lembak nak dibari pulau maaf tentang itu. Kan baik itu bana? Bana. Namun bak tu kini nak jadi sayur sapunya di ambo ke bakenya. Jawari sebalunan kola kami adang ini. Lembak nan daripada itu nan bak itu aja. Tanam sirih, tanam lapinang, tanam karakuk di tengah-tengah. Jo sirih ini kami undang pulang je doa ke kami anda. Ala kasana nantinya. Segitu jawabannya. Sampai di Paduka. Sakira ala. Mendengar yang dari Paduka tadi senang dalam hati, sejuk di dalam kira-kira. Tapi semantang pun itu sambuilah salam dari kami. Siupiak si Kirohima mambok pariang pulang pai. Gulung lapik 10 rimah kami berjalan hanya lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi radun sana akasa doalanyo segitu dahulu pasambahan pidato adat dari kami baduo. Ambo ini gunung. Ambo Paduka Garang. Jika ada di antara kami baduo kok kato-kato naninda talata ditampenyo atau kalimat nan sumbiang, bari maaf kami tentang itu. Dek nenek mama sagalon nanado dan di rantau maupun nan di kampung. Kami ko bukan orang cari pandai ku sekolah indah di haluan. Panganna hanya sekadar rintang-rintangan, hanya dapet sekadar menyimak. Kok sase kami, ya tolong disapu. Kok salah, tolong tunjukkan. Sekian salam dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.